Iti dayto nga gundaway ay ito nakabsat. Kaya't miman iti kumablaw kada kayo iti naimbag nga Paskwayo. Numan pa'y iti Paskwa ket haan tayo nga patpatsyon iti aldaw. Ngam iti Paskwa iso dayta iti panagbalin iti Dios nga nagbalin akas kada tayo. Nagbalin imay kada tayo tapno iti kosta makipag-Greek kada tayo. Iso nga, iyawat mi kada kayo iti panangkablaw nga naimbag nga Paskwa. Tanya pa Isus, iso ti kasayatan nga Paskwa, taintud na iti biyag na kada tayo, taon iti kasta, subbutin na tayo, kadag iti basol tayo. Kaya iti daytoy, agundaway, ay iti nakabsat, iti parabor kad iti Diyos, iti mariknayo, iti panagadal tayo, iti sasauna, ket agbalin nga natalged iti nanama tayo ken kuana. Pagyamanan tayo ni Pastor Noah, Pastor. Gyaman tayo iti gundaway kaddam kada tayo. Ket daytoy iti may kadwa maudin nga panagadal tayo. Iti leksyon ket into no sumaro no sunto ti maudin. Ngem agyaman tayo ta dagiti kabsat adada dita nga mangbibuya daytoy ken mangsigsigga tapno iti kasta at dapay nga nonuneg nga maadalda iti nasantuan a kasuratan. Puno launay, Pastor, nga iti dayti nga panawen, ket iso iti holidays tayo, iso nga happy holidays kada kayo, ayatan nga kakabsat. Ket maragsakan kami, kini Pastor Marvin, kastamiten kada tayo amin, kakabsat, datay nga roden, iti may kadwa nga maudin nga leksyon tayo, iti daytoy nga trimestre. Ket datay mo ten, iti ang nganin, naglepas dito nga tawen, nagdaras, Pastor, ti panag alabas ti aldaw, kinuray pa iti tawen, ngem no kasano ti kinadaras na, kastamo ti kinadaras, ti asidegan nga yay ni Apo tayo nga Yesus. Iso nga ayaten nga kakabsat, pudno launay, nga ni Apo Diyos, ta imbag na sayaat kada tayo. Iso nga iti dayto nga gundaway, itanok tayo, tinaindaklan nga nagan na, bendituen tayo, tinaimbag nga nagan na kakabsat, ta ni Apo Diyos, kat naimbag, sayaat, ket babaen iti daytoy nga intay manen panaglukat iti nasantuan nga Biblia ket maadaan ti anay manen nga pagpatibker iti namnama iti asidegan nga ay na. Iti Paulo ay da nakabsat iti adalan tayo ti organisasyon ti iglesia ken panag maysa. Anya iti makita tayo iti organisasyon iti iglesia ngayon pasdek na pa Isus ken anya ti gundaway iti panag kay kaysa. Ket apaman nga adalan tayo dayto iti nakabsat rumbeng unay akit dawan tayo iti panangidalan ti Espiritu Santo tapno iti kasta isuna iti mangted iti nananay apan nakaawat ken pan nakailawlawag kada tayo. Idawan tayo kini Pastor Noah nga idalan na tayo iti kararag. Agkararag tayo nga rod, amami nga Dios nga daka sa dilangit iti daytoy Apo nga aldaw itinagan ni Apo mga Jesus. Masidig kami manen ken kaapo, dito trono iti grasyam. Agyaman kami, iti dito yung gundaway, nga impay mo manen, tapno in kami manen ibuksilang, apo, dagiti nabalitukan, kinasantuan, nga sasaong manipod tinasantuan nga Biblia. Iti dito yung leksyon mi, iti dito yung lawas, patyen may launay, apo, nga palagipam, sumugtunggal may sa kata kami, nga inpasdek mo, apo, iti iglesia, ti organisasyon dito rabaw ti daga tapno daytoy katagbalin nga naurnos iting kami panagmaymay sa kang runaan na Apo iti panangiwargawag mi ti damag ti banghelyo narod iti panangilawlawag mi Apo kang runaan na ti panakausar ni Pastor Marvin kastamit kanyak sapay kumata dalan na kami ti Espiritu Santo ket patyen mi launay nga daytoy nga adal ket mangted ti anay nga kired ken pigsa sumugtunggal maysa iti matalek nga panagserbi mi ken ka itinagan ni Apo Jesus dawaten mi digitoy. Amen. Amen. Kita ante man ito nakabsat no anya iti pagsadagan na dati adal tayo iti daytoy alawas. Lukatan tayo iti Biblia tayo ay ito nakabsat iti Matthew 20, 26 ken 27. Anya iti kinuha na Pastor. Kastiman ti mabasa tayo ay ito nga kabsat ngem da kayo saan to akasta nudiket ti siya sino man nga agtarigaga ito nga iso ti kadakkelan kada kayo isunto ti agserbi kada kayo
Ket sa sino man nga agayat to nga iso ti umuna kada kayo isunto ti adipen nyo. No, kita anta ditoy, pastor, ket sarsaritaan na ditoy, no siya sino ti kaya nanto nga agbalin. Wenno agtarigagay nga kadakkelan kangatuan, anya ti bagbagan ni Apo Jesus ditoy ay nagabsat, isunto tagserbi. Oy. Kaya nang org na sawen, iti inpasdek ni Apo Diyos, amaysa nga pagtuladan, no kayat tayo iti agserbi, no kayat tayo tagbalin nga kadaklan, iti aramiden tayo ket agserbi. Dahito ket may kaniwas pastor iti napolitikaan nga lubong. Wen. Sa tinapolitikaan nga lubong, ibagada kahit may tagserbi kada kayo, kung nada, no, adaman iti eleksyon, ngam apaman nga nakatugaw dan, nakapwestudan, hanan nga agserbi, no, di kiti iso dati paserbihan. Wen. Wen. Yeah, ngam iti inted niya po Isus nga ulidan, iti maysa nga anak na amang ipangulo, no kayat tayo nga agbalin nga kadaklan, si tayo iti umuna nga ag serbi. Dahil iti ibagbaga na pastor. Wen, pastor, umuna mo nga iti sinaritang pastor nga napateg ngamin iti iglesia. Tati iglesia dahito iti impastek ni Apo Diyos nga iso pastor ti mangilungalong iti panakay waragawag iti damag ti panakay salakan. Ket itata tapno agbalin pa nga ornos iti daytoy panangi waragawag iti damag ti panakay salakan iti ebanghelyo impasdek man ni Apo Dios iti organisasyon. Ken kang runaan na pastor impasdek man ni Apo Dios digiti pangulo ti iglesia tapno dagitoy ket mausarda nga mangipaay iti panagmaymaysa ken panangipadoyak-yak iti damag iti panakay salakan ken Jesus. Tatan pastor, kasanuta nga maawatan iti organisasyon. Ta iti maysa nga iglesia, no kitaan ta daytoy pastor ket isu daytoy iti bagi ni Kristo iti iglesia. Ket no ti iglesia bagi ni Kristo, siya sino nga rod iti ulo pastor, siya sino to ulo ay tinakabsat. Daytoy iti sarsaritaan na iti Kolosas 1 bersikulo 18. Ket isu ti ulo ti bagi. Kaya't nasawen ti iglesia isu ti puon. Tinaunang anak kadagiti natay, tapno kadagiti isu amin, isu ti katan ukan. So ano kita ditoy pastor, iti ko na ditoy, iti iglesia isu ti bagi, sinong orta tatulo? Isu ni Kristo. So ano kita tayo iti nakabsat lumawatan tayo, iti organisasyon ngayon pasdek ni Kristo, iti iglesia nga isu tinangi patakder daytoy bigbigan tayo nga isu iti ulo. Wen. Kaya nang or nga sawen nga isu iti mangimaton, isu iti mangi suro. Saan nga dadji bagi ita mangi suro di ulo. No dikit di ulo isu mangi suro iti bagi. So ano kitaan ta ditoy pastor nga iti biag aggapo diyan ti ulo Wen. nga isu ni Kristo. Tanong ko na iti ulo, daytoy iti aldaw nga panaginana, anya taramidon ti bagi. Sumurot. Saan? Wen, pastor. Ngam nadaduma kami ng kapadasan tayo, daytoy iti ko na ni Apo Isos, ng siyak ti ulo ko na, ngam ko na ti bagi haan. Apay, adda nga rod iti pugot. O amom ti pugot, pastor. Wen. Adda nga rod ti pugot, bagi lang tadda, wan ti ulo. Wen. Na, haan ito nakapsat, sana kasjay. Nudikit di, kasapulan na daytoy gaputa ni Kristo iti nangi lungalong nang patakder kan nangi pasdek ti iglesia ket isu na iti ulo rumbeng ada tayo abagi nga isu ti iglesia sumurot ken kuana. Wen. Ken pastor kasanuta nga maawatan iti panangi pangulo tatay kinita tayo kung saan tayo nga maawatan iti organisasyon iti iglesia itatan kasanuta nga maawatan iti panangi pangulo iti iglesia. Dahito iti saritaan na iti Matthew 20, 25 hingga na 28. Wen, pastor, basayek na rod. Matthew, kapitulo 20, versikulo 25 hingga na 28. Ngayon ni Jesus inayaban na ida, iti dinana ket kinunana amuyo adagiti panguluan dagiti hintil
agturay da kadakwada, ket dagiti natanok, agbalinda as ituturay kadakwada. Ngem, kada kayo, saan to akasta, no diket, ti siya sino man nga agtarigaga ito, nga iso ti kadakkelan, kada kayo, ison to ti agserbi, kada kayo. Ket ti siya sino man nga agayat to, nga iso ti imuna, kada kayo, ison to ti adipen nyo. Akasmet ti anak ti tao, saan nga imay tapno pagserbian, no diket tapno agserbi, ken ited na ti biyag na amay sa asubot, kadagiti ado. Ti nakitak dito pastor nga kaya't nga ipaawat kada tayo ni Apo Diyos may panggap ti panangi pangulo. Ket inyarig na nga iti panangi pangulo ket intulad na pastor iti biag ti maysa nga adipen. Nga ti biag ti adipen amo tayo mat pastor nga isu ti babaunen. Ket inyarig ni Apo Jesus nga sa sino man nga agtarigagay nga iso ti mangi pangulo ti iglesia, mangi pangulo iti organisasyon ng pasdek ni Apo Jesus, tuladen tayo dayjay ulidan nga agbalin akas adipen. Ta itilubong kas kinunaraw tatay pastor, duma ti panangi pangulo itilubong ken panangi pangulo iti pasdek ni Apo Jesus nga iglesia na. Isu nga ti organisasyon tayo kakabsat, kang runaan na kada kayo eten nga kakabsat nga napili nga panguluen saan laeng nga iti lokal nga iglesia or pay kadagiti dati konferensya kada misyon ken ingana kakabsat iti general conference. Ammo tayo kakabsat ko nga dagitoy nga pangpangulo ket impasdek isudan ni Apo Dios. Ket itatta kasapulan nga rod nga iti panangi pangulo tayo, panagserbi tayo, ket tuladon tayo jay modelo iti agbalin akas maysa nga adipen. So ano, kita antang oro ti pastor ti kunam tatay no kuma iladawan ta English ket dayti ti ibagbagada nga servant leadership model. Well, Ket dayto ay ta nakabsat kunana ti binasa ti tatay no kayat tay ngagtarigagay nga umuna katanukan anya ti rumbang arabidan tay pastor kunana ket serbi. Kaya nang oron nga sa una iti nakabsat, daytoy nga iti iglesia, no kayat tayo ay iti nakabsat nga adan, iti nananay apanag may maysa, iti panagserbi tayo ket saan nga kas maysa nga boss. No di kadi taramiden tayo, maysa nga adipan, amang iladawan iti panag serbi. Tagamin no daduma, iti mapaspasamak kada tayo, hantay kahit nga paserbian. Naloduma, kasmanlaeng agbalin nga daytoy ket prestige, kung na ko madya English. Ngam ay tayo nakabsat, no di di iti gundaway tayo, na ipasit iti iglesia, iti organization, tapno iti kasta, agbanag, alugar, apag, serbian, ket saan nga paserbian. Ken, daytoy pastor, kasano tayo pa nga maawatan, iti iglesia babaen iti panagbalin nga adalan. Dayto iti saritaan na iti Matthew 18:15 ingana 17. Anya iti kunana pastor? Ket no ti kabsat mo makabasol ken ka inka ibaga ken kuana ti basol na dakda kayo. No dinggen na ka na alam ti kabsat mo. Ngem no di na ka dinggen mangikuyog ka ti maysa wenno dua pay tapno gapo kadagiti dua wenno tallo asaksi mapatalgedan ti amin asasao. Ket no di na denggen ida ipulong mo ti iglesia. Ket no di na ipangagmet ti iglesia ibilang mo ay hintil ken nagsingsingir ti buwis. Kasanom daytoy nga iladawan pastor. Ta adda dagiti banbanag nga katay nga makita nga addang nga pasamak tapno maawatan tayo iti panagbalin nga adalan iti iglesia. Well, pastor, ti makitak dito pastor nga sa gudayan ti leksyon tayo nga kasap ti kangrunan nga aramiden iti maysa nga iglesia wenno iti organisasyon ket panang tratar iti panagdisiplina pastor nga napnuan iti panag maysa. Ti panagdisiplina ket maysa daytoy pastor nga panangipangarangarang iti kinadalos iti doktrina iti maysa nga iglesia. Kaya nasawan
nga ano adda iti basol saan tayo nga liklikan no di ka ipakita tayo nga sangwan tayo detoy tapno parangarang tayo nga proteksyonan tayo iti integridad iti iglesia tayo. Daytoy ka gaputan no maminsan no dati disiplina kuno tayo pastor. Ket medyo ti panunot ken panagdengeg dagiti kakabsat ket kasla adati negatibo nga konotasyon na no kuna tayo nga church discipline wenno panang disiplina. Ngem ayaten nga kakabsat mismo nga itinasanton nga Biblia saritain na no digiti wagas nga ramiden ti iglesia no adda ti kabsat nga makabasol. Tano surutan tayo nga dayting addang nga imbati kada tayo ni Apo Jesus ket pa-check kinamay kakabsat nga saan nga maperdi iti panagmaymaysa tayo. So nga, no kita anta tayo, Pastor, umayat tayo puntos mo. Tano saan nga maperdi iti panagmaymaysa tayo at dadagiti wagas nga ramiden. Parigan ko muna tayo, nga di binasa tayo, umuna, mapangka. Ibagam. Ibagam ken kuana. Ken no tinengeg na ka, na ispal mo di kararwana, ken oray si ka nga napan. Ket no hana ka denggan ang remidan. Mangitugot ka iti maysa wenno dua nga mangsaksi wenno mang panagnag. Ken no hana lata ka denggan ipulong mo ijay iglesia. So nga ito nga gagayem ken kabsat. Daytoy iti proseso nga mapasamak nga ramiden tayo. Tano daduma no addaan itihan nga pagkikinawatan adda ti susik wenno nyaman iti aramidan tayo nga dagos itismis. Hantay pinakatkatungtong di tao, hantay nga mono anya iti pudno nga napasamak. Ngem taramidan tayon iwara tayo dagiti banbanag nga nangeg tayo hantay mo nga nakonfirma pastor daytoy iti mangted iti haan nga nasayaat nga panagmaymaysa. Kuno daytoy taramidan tayo pay ditoy met a mapirdi iti nasayaat a panaglangen-langen iti iglesia. Madadaal pay iti organisasyon. Isu nga napintas daytoy pastor tapay daytoy ket ipreserbar na iti natarnaw a doktrina. Ken hanlang adayjay daytoy ket ipreserbar na pay iti natarnaw nga iglesia ken oray pay iti biag ti iglesia ken iti aramid iti iglesia. Ta daytoy gamin na iti nakapsan no saan tayo nga aramidon daytoy nga addang hantay pulos nga marpad ken madanon dagiti banbanag a nasayaat nga isu kuma iti rumbeng nga ramiden tayo. Then hanlang adayjay no dikit di pastor daytoy pay iti bagbagada nga iti panagbalin nga panangdalan panang disiplina daytoy ket redemptive act. Panang subbot iti maysa nga tao nga iti basol a nagkamali. Kami nadaduma ay tayo nakabsat o kumunta yung adagos di tao. Iti wagas na dito ipagpakita na kada tayo iti aramidan tayo kuma tapno addan iti panagkaykaysa imbis nga o kumunta yung adagos no di kedi alawon tayo. Amen. Nga yasideg ken Kristo manan ket mabalinting imbaga kabsat agtuloy ta nga magna nga agturong iti langit. Han-hanteng ibagbaga amo na mo tipi natin daytan di ba kamo mo tibiyag na. Di ba baka tayo ngamahan nga kasi iti nakabsat. No dikit di ituloy tayo nga salwadan taraknen tapno iti kasta agtuloy isu na nga magna nga agturong iti pannakay salakan. Isu nga daydi pastor ken may sapay kung daway na daytoy no siya sino man nga agad minister wenno mga haramid iti disiplina aramiden na daytoy nga naanad. Pudno. Hanna nga apapuradwan. Kansan lang nga naanad ay tinakabsat. No di di aramiden tayo pay nga napnuan iti kinapakom baba. Dahil iti kasayatan na. Kami no duma iti nakabsat hantay ba't ngagdengagain. Ipulong tayo nga dagos di iglesia. Kadag ito'y at dati upun na nga sakit tinakam makikanunong damay. Anya nga iti mapasamak. Lalalo nga maitalmag di tao kada ito'y mapukaw iti panag kay kaysa. Diming ibagbag dito yung awanan iti disiplina. No di kadi adda pa iti panag disiplina tayo ngam aramiden tayo iti wagas ken iti proseso
anasayaat. Han tayo nga apuradwan. Tadagitoy ay tinangabsat adda iti kararwada adda tiriknada a masaktan. Ket no remidan tayo daytoy agbanag to nga nasayat iti pagtungpalan da iti nangabsat. Ken Pastor Noah, nalapsot tayo iti kararwada, nalapsot tayo iti bagida, iti panaka dadae. So anya ba Pastor nga kasano tayo mat ngay nga maawatan iti panagkaykaysa iti panang ebanghelyo. Anya ti kunana iti Matthew 28 18 ingana 20. Wen, basayag pastor, ket imasideg ni Jesus kadakwada, ket kinasauna ida, kung kunana, iso amin na panakabalin, na ited kanya kijay langit, ken tirabaw ti daga. In kayo nga rod, ket pagbalinan nyo, nga adalan, dagiti amin na nasyon, about ti saranyo ida tinagan ti Ama, ti Anak, ken Espiritu Santo, nga isursuruyo kadakwada, nga iwanan da dagiti so amin na banag, nga imbiling ko kada kayo, ket adtoy, addaak kada kayo, nga agnanayon, agingga iti panungpalan ti lubong. Detoy maudi nga paset na detoy leksyon tayo pastor ket saritain na ditoy nga kasapulan nga maadaan tayo iti panagmaymaysa iti misyon. Wenno maorganisar tayo agpaay iti trabaho ti Apo. Isu nga napintas launay nga datayo pastor kata nakipagmaymaysa tayo kini Apo Jesus, nakikamkamang tayo ti iglesia na sumurot tayo ti organisasyon impasdek na tapno agbalin nga naurnos ken daytoy trabaho nga impakumit ni Apo Jesus ti iglesia na nga isu daytoy nga rod nga in kayo kuna na diay ket ikasabayo pagbalilan tayo nga adalan digiti aming nga nasyon ket nagbalin nga naurnos ken masurot tayo tano haan nga naurnos iti ebanghelyo panang waragawag ti ebanghelyo pacheck pastor nga haan nga maliptas yamno amok nga no datayo ket maki sumurot tayo kabsat iti trabaho nga pakumit ti iglesia tayo iti organisasyon pacheck na maek nga naurnos ken agbalin nga nasayaat iti panakay waragawag iti damag ti panakay salaka. So ano kita pastor kunana dito yung nangrona, 19 kunana, in kayo, kunana kausat, pagbalinin tayo nga adalan. Oy. Iti, nangrona dito nga arawidan tayo, pagbalinin tayo nga adalan. Kung kalbasan na, nung nagbalin tayo nga adalan, bautisaran, isursuruan ida. Daytoy iti mangted kada tayo. Nung kitaan tayo iti nakausat, iti iglesia, adda kadi kumay iti panagmaymaysada, amang idanon iti ebanghelyo. Saan nga, trabaho lang iti pastor, sanga trabaho lang iti panglakayen, no dikit di, daytoy katrabahuan iti sangkabuklan nga iglesia. Tano daduma gamin pastor, bagada, hanap mo makapan, daytoy langan, manangdangan naklangan. Awan iti involvement. So iti ibagba nito ay tinakabsat, adda iti panaki kay satayo, apanangidanon iti banghelyo, san lang nga dagiti sanikwa tayo iti maramat, oray pa dagiti panawon tayo, iti talinto tayo, daytoy ket aramatan tayo, nga idanon tayo, iti damag, iti panakay, salakan. Ken maysa pastor nga aramidan iti iglesia, ket panagbalin nga adalan. No ata. Daytoy iti kadakpilan nga pasamak. Gamin no duma iti nakabsat, mga saba tayo, mga saba, hawan pare ko dijay. Ngem kasapulan nga daytoy ket balansyen tayo. Mga saba tayo, pagbalin lang tayo nga adalan. Gamin, no nangasaba ka, kalpasan na nga saba, inawa na ni Kristo, imbati tayo isuda, anyang inapasamak. Awan, iso nga, aramidan tayo isuda nga adalan. Ken, pastor, hanlang nga dayjay, tawag niti kasta, maarami tayo, ti iglesia, amo na kadi nga aramidan, nga daytoy nga wagas, iti trabaho, panang ebanghelyo, daytoy ket napasdek iti iglesia tapno isuna ti mangidanon iti damag ti panakay salakan. Amen. So nga ayten nga kakabsat hantay lang agtutugaw iti unag iti iglesia, iti unag iti balay tayo, agbirok tayo dagiti wagas tapno iti kasta
malukatan iti damag ti panakaisalakan, kadagiti gayom tayo, kadagiti kaaruba tayo, kadagiti katrabahuan tayo, tapay, daytoy iti gundaway tayo, nga idanon iti panakaisalakan. So nga iti daytoy nga panagadal tayo, Pastor, kasapulan nga maawatan tayo, iti organisasyon ti iglesia, When? mawatan tayo no kasano iti panangipangulo ti iglesia, daytoy ket servant leadership model, ket daytoy kasapulan man nga mawatan tayo iti panagbalin nga adalan ngem hanlang tayo jay oray pay padagiti panagdisiplina adda iti wagas nga suruten tayo, Pastor, ken iti may kapat dapat mawatan tayo met nga adda iti panagkaykaysa tayo ay tayo nakabsat iti panangidanon iti damag iti panakay salakan. Pastor, anya pa iti may nayon mo kada ito'y pangrikop nga kapanunutan nga ibati ta kadagiti ayaten nga kakabsat. Pudno unay, Pastor, nga ti may batik lang mo nga pangsarang nga kapanunutan iti dayto eleksyon tayo itang alawas. Kaya no maawatan tayo nga nalaing kakabsat iti panakipagmaymaysa tayo iti impasdek ni Apo Diyos nga organisasyon nga iso ti iglesia na para iti misyon nga ted na kada tayo nga intay nga rod kasabat ebanghelyo kada pagbalin tayo kadalan iti amin nga mamati kaya pudula unay ay tayo kapsat nga maawatan tayo nga nalaing detoy nga misyon nga bati ni Apo Jesus iti iglesia na DJ tayo umat nga maguyugoy nga makipagmaymaysa iti trabaho na patsek kakabsat nga dagiti aktibo nga magipagmaymaysa iti trabaho misyonaryo, dagiti aktibo nga magipaspaset iti crusade, care group, ken nyaman nga missionary work nga aramidan ti sumugtunggal may sa kada tayo. Dagiti kakabsat nga naawatan da no anya iti ken nasawen iti panakipagmaymaysa iti trabaho ti Apo. Right. Isu nga ayaten nga kakabsat panawen nen nga itang tiyempo, ikumit mo ti bagim kina Apo Jesus, ikumit mo ti bagim nga sumuporta, makipagmaymaysa iti trabaho na, tapat check na maek, kas sinarita na dito Matthew 24, Pastor, verse 14, nga no ti damag, ti banghelyo, ket may waragawagan, ti entero nga lubong, ket umaiton ti panong palan. Sapay kumaayatan nga kapsat, nga makipaset ka, iti trabaho ti Apo, ket manipod itan, ken iti ag, nanayon. So nga ito nga gagayem ken kakabsat no makita tayo ditoy iti mangted iti panagkaykaysa no kaykaysa tayo met nga mangidanon iti ebanghelyo. Amen. Kadita pa nagidanon tayo iti ebanghelyo mangted met iti biag iti organization. So nga ito nga gagayem ken kakabsat panawen nga makipagkaykaysa tayo nga idanon iti damag ti panakay salakan. Tadaytoy iti biag iti iglesia ken daytoy met iti nakayaban tayo ngayon pakumit nga trabaho na Apo Diyos kada tayo. Kidawon kayo man ay tinakabsat nga kararag tayo. Bendito nga Diyos amami anay langitan. Agyaman kami iti gundaway anagadal dagiti sasaom. Nakita mi no nya iti rebeng nga ramidan iti iglesia. Tapno iti kasta mananay mataginayon dagiti banbanag nga inted mo nga aramidan iti sagtunggal may sa kada kami. Sapay kadi Apo, mabaan iti tulong ti Espiritu Santo, agtignay kami nga agmaymaysa, tapno iti kasta, iti iglesia, ket addaan, iti nasalunat, nga biag, nga maisagana, iti may kadwa nga panagparang mo. Agyaman kami Apo, iti panangdengeg mo dito kararag mi, itinagan na po mga Jesus. Amen. Amen. Agyaman kami, iti nakabsat, iti kadayo kada kami, sapay kadita, iti Diyos, iti kan kanayon, nga magbindisyon kada kayo. Pastor, thank you very much. Salamat, Pastor. Thank you. Kada kayo ay iti nakabsat, Diyos tagngin na amin kada kayo.